Sāva? Ho, ho. Ayi. Ho. Nawui aming khipā hokhalei? Iwui aming Changpuila. Changpuila, shangnaova. Changpuila Phungshok. Changpuila Phungshok. Zingkum kayākha kaira? Iwui zingkum 85. Khikha? Zangsui Phitanya Phungshok. Arui ishina hili pamda khalei ishayi Changpuilane, a hi zingkum 85 kashunghaine. Iram Zingsuiwui haola hi kachungana ishayiwui eina tamkhuisāre, ana arui zingkum 85 kashunghailala hi memory va mathāna full chilin chieina iramwui any competition, visual kasālala haola katonga hi awuili vātamser chine. Arui ana pharāda kahai awui naongalāva ashi kathumlaga awui ara ishi kathum zanglaga, ayiwui eina haola tamkhuikida khaleine. Hun kayākha nganāngarumsa. Kati sara ye. Mabini ma. Ungtheiva ungluira. Shanaova fachuiakha mahalungluimana, yanda. Kachikuna. Iko ase holo. Cho, cho. Ngalānaona unglawa kazina kuyoli. Yo, yo. Cho, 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 cho. Asumthe, akhunok sila sālu. Shunronlo. Achuku china aveluira, shunronlo maveluira, lo ya. Asa akhunu chamo. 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 Oh, chi. Oh, ngalānaona unglawa kazina kuyoli. Ngalānaona unglawa kazina kuyoli. Achuna bina shunnon ya ra ra sa sa. Sa sa ra lo ha kha ni ha. Ara shuye. Oh, ngahui riri ora phi tu khusa shoye. Sokasho ina mari mari. Oho, sasho chilo ote khana na sasho ye. Sasho chilo ote khana na sasho ye. Apono, kahula kachi khani, shuhul tolo a shi sem, u ala hi shu. Tila, thu, thu ya, yu phi shu lo ye, thu shu ye tila. Ate yu khana jina. Kahula la la, phi chu, phu shu lo ye, lo ye, habo. Hili avi ju, hili phosho si, hili avi ju, ye alor pho lo ye. Hili hili la phi chu, phu shu lo, a ina sao khong ni ma. Ya, te khana sao khong ni, i, se ho lo ye. Nje che holo ya po, avi ju li phosho si, alor pho si. Orimpi lokara ye, katho phapha i pa na khaliwa. O numa khalimana. Shemira. Shemira ro shemira karu sirige. Phikala sida. Akhamuri. Kone sese ko sisa, philo kalo lilo, iya po. Na makhaliyo no. Shenira kala, phi kala, sita mo. Khura lo shenira. Shenira lo, khura. Asa mataiya thei, thei, sita lo, ya, thalo. Philo kalo lo, ne, thalo. Ko thākhala. Ina phikaru asida na, phikaru khumu. Ina niri shimhala selo. A phikaru je sela. Sela, sela, sela je muhu philo ya phikaru je. Ya shu je, ya shu. Ya di shu wa ye. Ya di shu je, ye la yo. Karu khumu ne, ye pho lo je. Hopu la shilo di holo je. Hopu lo la, hopu le wa di holo la la pho lo je. Cho che pho ho ne. Ola la he wo che kathora she ro ye. Ya lo chi chi no. Ye no cha cha sa la. Nang khon no la. Iti su tha lo. O aro ho sho chi lo. O anane khi mare lo. O anane khi mare lo. O asako re lo na se. Asako re lo makaru mai. O ya kho sa shinai. Asana. Ya shu kho di ji ba sila. Ne i, ana thuli so holo, na ni holo. Asana, lala phao ye. Hok, hok, ho je, mu hu lo lo, ni holo lo, ha, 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 ha. Kasai wo holo. Tila la ho, thola au la he wa. He na ro ri ri, i ho tap ko ri ro, tila. A ro ho, ho che la the. Ti ana ni khi ma la, asa ko re lo thong lo se ye. Nuthi la. Nuthi de. Khi, khi. Khi shu ho, hu jama. Tila si phula ami se yo, katila tu kali pi. Ho la ya so, yim tu. Kasi na ma kari mai. Chia, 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 so tha, so, so tha, so tha, so tu ma yo, a ko le la ma kari ma le. Khi, kachi si la, tu la la le, le la, a ko le la ma si ko ma. Ya, maso ri no ri akho sa si si la aphili kakhim ri. Ya aphili kakhim lo. Sa kakhim lo no, pi ko holo ya na ho. San la la pho la ni avi ri. La avi la ro, ha no khali la tha ri. Ya, asha he no he. A phe sholam se, ya phe sholam ni wa ni ya. Anu thi mo ho ko se. La lo. A phe, se ni ma li pe. Ni phe si ti ho anu thi de. Se ti ya ka si de na, ya. Na thi se mo ko ya, a cho de ho cho mo ko ya. Ti ya, ti ya, ti ya, ti ya, so tha se, so tha se ni pi ko ma yo. Ya, thi hi na ku cho, ri tu la la ri yo, ho se, aphili ni khi se mo. Ya, ha nyo khali la tha lo, ri, la wa, wa thi su lo, ho lo ri. Thi che. La la wa shu yi che di yi mu zuo mo. La la wa shu chi ma ka la. Chi ma ka la. Kasi, phi da si si si. Ho mo ni. La hi tha si. Ila hithāse kathorao lo. Irameiwo. Irameiwo, rāte thuse malo. Phira hi salo. Phira hi salo. Ari, ari, so, tara, la, chana. O, katala, yore. Holo. Ajiva hua. La ho lo le na. Asa khala chu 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 la. Yam tha ho lo. Thu ko po la ko lo. Chu. La ho lo lo. Thu ko po lo. Thukaphulo lakalo he, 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 Ani matiya, ani matiya, le jana. Loka zishiya. Tuse, tuse, lina, o, tuse, tuse, hi. Tuse, tuse, kahi. Ila yola, ila yola, yori chana he. Akhana, akhana sila sala la wa. Amewali, ila yola. Lu khadi o shilo tu ni. Ya, so chen ni se la asa na ro. Shu pa phi se. Ila yola, ila yola, yori chana he. Tuse, tuse yo na. Me tia za lu ye. Thu yo, la wo yo, yo lo cha. Hao tha yo. Ano sa ni, tia la first ni tia ni. Tia, tia. Lo la ka wo lo. Tia ni. Ani mati, zani ono le le. So chen na, sorry. So chen na le na. Ani mati, so chen ba do. Malo le. Ani mati. Ya hi, chi kato viro ri ve ra ye. Thishwa, a thi tsa lo ye. Na yo. Anyo na, ano zi ho lo ya. Chi kato viro ri mu lo. Thishwa, vi mai ma lo cha, mo lo chi lo ye. Chu sai la lo la sai. Sāla, nyapi. Chikatā Vare e. Chikatā Vare e. Oranli. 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 Lukhalo theiye. Lukhalo theiye. Lukhalo theiye. Che.